Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiántu Malaysiar immigration or torfóttu uggwá bodda operation solai baade cót cót manúic ókkol sek goríyore beca beci manúic ókkolore dóijje. Ziínor mazé bec tadad óilde añárar decíte, yáto kom añárar gín óile hoi faribá, hás gorí hár uggwá Rohingya ttu fúnun sa, zanon sa. Aziya tarík óilde 23 tarík September 2025, aziya din óilde mongolbar. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái dite así, yián Malaysiar Kuala Lumpur ttu goto haliya zinna publish óiye de hóbor, lekin añí time loi barai no fari, aziya buzái dir onoráre añí. Toi zibá niki Malaysiar Kuala Lumpuror immigration department asé de asé, ítarar torfóttu ekkán zagar mazé zaiyóre uggwá bodda operation solaiye. Toi address óilde ziyán niki Danau Kota hoiyóre ziyán niki Setappar mazé, buzón endilla binna time or mazé ítara operation solai buli hoór, fuaittar time or mazé eriya. Endilla ekkán flat building hoilé hoi faribá, ziyán niki 19 tala wala. Ziyánor mazé beca beci badecta manúic ókkol táke, endilla cót cót manúic ókkolore sek gorí baade 125 maincóre ítara giraftar goijjé en hoór. Toi yar baade 125 manúic ín hon hon decítta, ín tolottú aibó, añárar decítta beca beci asé. Háir, zibá niki Pengarah Jabatan Immigration Kuala Lumpur asé, Kuala Lumpuror immigration or boro eriya, tair nam óilde Wan Muhammad Saufi Wan Yusuf hoi zibá asé. Íbar torfóttu hoódde ítara éçe ze uggwá operation solaibolla giyé de asé, zaga yíanor mazé awam public ókkol zin Malaysia decítta táke de asé, ítarar torfóttu beca beci hoódde complain ókkol zanaiye añárar hañsé, hoódde folana zagar folana address ziyán ki onoráre añí hoi de asé, yíanor mazé badecta maincór endilla dhola cefán edun badecta manúic ókkol zaga yíanor mazé furaiya. Ar zaga yíanor mazé ítara beca beci endilla gair kanuni hóraf ham ókkol gorér, te añárattú bordac goitté muckil ói giyé goi en hoiyóre complain zanaiye. Te zanai baade Malaysiar immigration or torfóttu no mote mote zaiyóre dui háfta hañsé hañsé sek goijjé, bútore bútore sai de eriya. Sai baade mani ítara confirm gorí baade ítara operation solaibolla giyé de yíantu kessú din age. Te ítara ze zagar mazé operation solaibolla giyé de asé endilla uggwá block or mazé bóle 380 unit hañsé hañsé gór ókkol asé, manúic ókkol táke de. Buzí faijjó niya? Te ín bekkúnor mazé endilla ítara 400 hañsé hañsé manúic ókkolore ítara sek goijjé endilla zaga ínor mazé, mani badecta manúic bára gorí táke de endilla eriya. Te Kuala Lumpuror immigration or boro zibá niki Wan Muhammad Saufi hoódde asé, tair torfóttu hoódde éçe añára ze niki manúic ókkol dóijji de asé, ín bekkún gair kanuni document sára Malaysia decór mazé táke de, ar endilla ham horos goré de endilla manúic ókkol. Yar baade ar ze zagar mazé añára hoódde mani operation solai de asé, yíanor awam public ókkole hoódde añárar hañsé complain zanaiye de, bisar diye de hondilla hoódde hoilé éçe ze niki badecta manúic ókkol asé de asé, ítarar fitorot hásilotor zoriya e decítta mani Malaysia decítta manúic ókkol zaga yíanor mazé ze niki bosóti goré de asé, ítara gair mehfuz ehsas goré en hoór. Kiyólla en hoódde hoilé éçe zin badecta manúic ókkol táke de asé, ítara gaza há, nica há, yar baade endilla dhai dhai tin zon, sair zon, fañs zon, só zon, hát zon boi boi gul gorí gorí ore, endilla gorí ore nica ókkol goré en hoiyóre éçe hóbor mazé zanaiye. Ar éçe zin niki manúic ókkol dóijje de asé, onoráre añí hoilam de asé, endilla 125 zon hañsé hañsé, ínor mazé ítara foila cúruttu hoódde hoódde 81 zon hoódde morot fuain luwat faiyé, añára gair kanuni 44 zon hoódde maiyafuain luwat faiyé, ítarar boc óilde 16 bosórottú dóra dóri 70 bosóror dormiyanor mazé. Ar éçe zin niki manúic dóijje de asé, Bormar decítta, yáni Myanmaror asé de 69 zon, Indiyar asé de 25 zon, Pakistanor 14 zon, Indonesiar 12 zon, Bangladecítta fañs zon. Yáni añárar Bormar decítta beca beci asé 69 zon, zinor mazé kom añárar gíno beci asé, endilla hóbor fa giyé de motabek. Yar baade ítara aró zanaiye de endilla Malaysiar Kuala Lumpuror immigration or torfóttu hoiyé de motabek, ar zaga yíanot táke de public ókkol zin niki asé ítarar torfóttu hoódde motabek, e zaga ínor mazé zin niki gór ókkol badecta maincóre bára de de góror malik ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde zimmadari ókkol lon sa, zin ze badecta manúic ókkolore ítara gór duar mani bára de de asé, ítara zaga yíanor mazé sóiyi gorí ore táke fán, zin niki ítara badecta manúic ókkole endilla hóraf hásilot ókkol gorér, buzón niya? Nica hána, gaza hána, hoijja diya, dhoilla bodhoilla, azaf azaf badecta manúic honó ekkán zagar mazé táke de hoilé, ítarar fitorot ókkol onorá hoi faro ze tará bec bec maincé táke de endilla zagar mazé onorá giyó. Buzón né, ínor babote hoódde eriya. Yar baade aró ítara éçe mani sek gorí saiyé de, tahkikat gorí saiyé de motabek, ítara zin niki gór ókkol bára gorí ore táke de asé, ín 700 thiañttu dóra dóri ore 1200 thiañ hañsé hañsé Malaysiar ringgit thiañ ítara bára gorí ore mani táke. Toi ar baade ér bútore abar kamara kamara goijjé de asé, abar ínore abar ítara uggúa kamarare 200 tiattú dóra dóri ore 400 tia hañsa hañsi ítara bára diyóre endilla gorí táke. Mani uggúa, ítara uggúa bodda ekkán góror dhoilla dóro ne, buijjó niya? Góror loi bada bari, enore kamara kamara sira sira ita uggúa ita uggúa endilla gorí gora táke de eriya. Te háir, zaga yíanor mazé ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítara bekkún baár decítta gair kanuni document sára de yíanolla bóli ore ítarare dóra giyé, Malaysia decór immigrationor kanun mutabek ítarar uore karwai gorá zaibo, en hoiré leikké. Te étalla, aró ekkán hóbor asé bái, en óile onoráre yían añí zanaiyum ekká gorí baade. Ehón osol hotá óilde, ze honó zagar mazé baár decítta maincór adda boni roiyé de en hoddún hoilé, éçe fitorot hóraf hásilot ola hoddún manúic asé, zetará nicá, gaza, dhoilla boroilla há, e decítta maincóttu gom no lage. Complain foijjé en hoddún hoilé mottor zai zal maijjé hon mamala, zai zal mare de éçe isa mas ó, guilla mas ó, bodda mas ó, cóñço mas ó, e ceitta bekkún bazi zagói. Mesal di de añára Rohingya koume tó thani loi baade eri hon tará tó honnán thani loi foribo de yían. Te yar baade endilla arekkán Malaysiar ziyán niki negeri Terengganu asé de asé, Terengganur immigrationor torfóttu nehelai de endilla ekkán hóbor. Toi, Malaysiar immigrationor torfóttu ziyán niki Kuala Naras soira asé de asé, yíanor mazé, yar baade ziyán Setiu asé de asé, yíanor mazé endilla hokkán zagar mazé zaiyóre Terengganur immigrationor torfóttu yíantu September macór 21 tarikor din foóru eriya, buijjó né, uggúa operation solaiyé hoddé zana giyé. Toi ítara ze niki operation solaiyé de asé, íbar mazé endilla binna 9ttu dóra dóri ore azina 6 baze foijjonto hoggúa immigrationor officer ókkol miliyóre endilla uggúa operation solaiyé, ziínor mazé niki endilla 44, sorry, 40 hañsa hañsi baár decítta maincóre ítara sek goijjé, dhoilla boroilla decór manúic asé, ziínor mazé gair kanuni luwat faiyé de endilla 50 maincóre ítara gereftar goijjé en hoiré leikké, zetará niki gair kanuni document sára, ar ítarar boyos óilde 21 bosórottú dóra dóri 50 bosór dormiyanor mazé, ziínor mazé niki Indonesiar asé, Bangladecór asé, Kambodiyar asé, añárar Myanmaror asé. Buijjó né ziya? Ar ítara dóijje de zaga ókkol ziyán niki asé de asé, ziyán niki Taman Sri Glang Kuala Narasor mazé, endilla ekkán building mani gór duar banai de zagar mazé kessú maincóre dóijje de asé. Yar baade ziyán niki Kampung Kubang Bada hoiyóre asé de asé Kuala Narasot, yíanor mazé kessú dóijje. Yar baade endilla Tok Jembal hoiyóre ziyán niki Kuala Naras asé de asé, yíanor mazé kessú. Yar baade ziyán niki Kampung Padang Nanas hoiyóre asé de asé, yíanot kessú Kuala Narasot eriya, buijjó né? Yar baade arekkán ziyán niki Batu Rakit Kuala Narasor mazé, yíanor mazé kessú dóijje de asé. Ín eçé bekkún sira sira gorí ore nombor hísafe detail or sáte hoiyé de asé, ba enol hon zagar mazé hodún dóijje de. Te aksoriyot ín eçé zedún niki onoráre hoiyé de asé, añí zagar nam loi de asé. Ítara dake dake iyót dui sair zon, uót tin zon, uót fañs zon, uót ek zon, endilla gorí gorí ore ín bekkún dóijje de. Ar ín óilde endilla building or mazé ham gorédde endilla manúic. Yar baade farar mazé hodún gura gura gór ókkol banai de asé, endilla zaga gura gura ham ókkol gorédde manúic nai niya tin zon, sair zon, fañs zon. Endilla zaga ókkolor mazé ítara zaiyóre operation solaiyé. Te gair kanuni document sára ziín luwat faiyé de asé, ínoré dóijje, ar zetaráttu document asé, ítara basi giyé goi endilla ar asan zubanor mazé hoitó sailé. Te háir bái, enol mumikká oinno oinno hóbora hóbori loiyóre azaibó onorálla bóli ore. Te mazé mazé iíno aní di kiyólla hoddún hoilé táke añárar koume uñc fóhor rai félaibo. Buijjó niya? Táke hon manúicottú uñc gorí táka foribó de, ham gorá foribó de, dóri hono huá no forer. Háire dure riya, buijjó né? Assalamu alaikum.